Starowizny sú so ve wistych odstavkach přece hromadžili a tamto rekaše, zo se ty sobu do šule nosil a potom sú tak rec, oni so tam odovzali, ale byše kaže nevubedžované, kotra riado na naromadžena jace staroviznu a tež ve riado ni by nevubedžované štu na jace sobu přinese. A kaže tu vidieť, je celá riado na naromadžova 664 kilo. A to reka přeresko je kože šula 30 kilo sobu přinese. To wie so rekaše, zo sú te starší, to tiež s autom došli vozili. Mamo, nikomu čuvačem, že siete? Vučme materiály, kaj šu mejachme. Napríklad to je moja fibla, ešte tu som ja čítať vukneva. Sú sa voprawdźe też ideologusce zneužívali. První obraz, když očiniš fiblu, vidíš dvaj pionieraj, modré rubiško, po takým šudžom so to zase vospetuje. A też v tých krótkých tekstach, kotrež jen je dobiał na započatku čítať, so to hižo pokaza. Kaž napríklad tule, Zala, Zuza a Jula zablidom a oni moluja korečky. A kotre korečky, to sú to im vidí červená korečka, nimská korečka, demokratická a srbská korečka. Hej, a také sú to přec, celé tute fible zaso pokazało, Juli widzimy přece zase wszędzie na tute modre rubiško, dokud jen v prvním letniku był přivzaty do pionieru, hej, a tam je to přece zase pokazało. Jeden další předmět, když jen se docela jac nedává, ale když je tedy celé normálne bylo v základní šuli, říkáše rjanopis. Junu za týdžen jednu hodinu, celú hodinu jenož písač, rejne písač. Za to tuto zešuk, zvučovanský zešuk, boh jim prajú dženca, dávaše, a hľadajče junu, jule tež v tutých zešukách sme zase odletím, my sme pionírojo, my rádi vukneme. Všetko je so debiało pozitívne motivirovať, všetko je so debiało pozitívne vukvalovať. Samo v hudžbe, v tutých janoch spěvnikách. Za riadonu 3 a 4 jen vidí, my spěváme vizo tež naše ludové spěvy a všichni znajete ten spěv, što rado štrenču dáva. Tutun spěv ja rade spěváme. A nitko ne obladajte si, kak je ilustrator tutun riadonu spěv Andrea Seeler a Karla Augusta Kocora ilustroval. Pionierojo počuja, a oni so vesela, so maja oni. Jen další princip, když so oni navožovali, běže ten princip pokvalenia. Hej, a to vidíte tu, so mám ja nekotre takele vopisma tu ležo. Što ještě pritko leži, to sú vopisma za puanský skodžink 1, abo tu za sportové znameško, małe wopismo, a k tomu dawachu jeszcze tute, no hej, se boję co smiał, tute małe blachowe medalie. To możecie no ladać, što ju tu mam. Na przykład, dyscyplinny wuknu se dostał na końcu szkolskiego lata, przeco jedno uznamienienie. Za dobre wuknienie, tajkule wopismo. Hej, a potom se dostał takile znamieszko. Za co, ja nie wiem. Podobne też, dass sie potom jeszcze lepiej wuknął für vorbildliche Leistungen zu Ehren der DDR. Aber na przykład dostach ja tedy za dobre zakończenie Herderową medaliu. Hej, aber tutaj bezmysłowe NDR-skie znamieszko od nikajkogo stronskiego zjezda, najskierszo 20, od nikajko 24 stronskiego zjezda. Aber... Aber tu na przykład, tutaj małe wieżyczka, a sredža nucka je dzieciace w obliczo. To je Lenin jako dziecko. To są takie znamieszka, któreż poprawom dżęca bychmy prajli bezmysłowe. Za tedoszy czas princip pokwalenia. A to se dostał potem stajne na nikakim apelu przepodaty. Se do predkašo, se dostał to przepodaty od dyrektora, a se potem zase ročašo. A z tym se debo nidži ustajene jako ništo vosebitého. A se so snano ču. Štož me tež husto je zadživovo, rade sme čitali pfomio. Rune taka je šulero dżęca tež. Te pfomio mieješe tež en ideologický nadawk. A to sú pfomenia z jedného leta romadžene, a nitko jedno poladajče,
Když jim pomio je čitał, te štajke nešto je cele normalne było, że to w każdym pominu nucka stało. Juli mamy na przykład tu tema nocy sme pionirojo. A tu so powiedział w stawiznach tutaj organizacje, a tam są w obrazy widzieć, gdzieś serbskie dzieci są na niekakich wubiedziowaniach w obdziela, a co jest tam w osobitego stało. To je cele jasne spoznać też, że są oni tu, te serbskie stajne zjazali też ze tym socjalistycznym. Każda pionierska skupina, każda jeszcze praja każda riadonia, miejesze też wieść jedną skupinską knihu. A tu ta skupinska kniha jest, jak tu widzieć, przez 3 lata wiedła. 3-letnik, 4-letnik, 5-letnik. To by moja riadonia, ja by riadonię w 4-letniku przełzać, a ja potem haczę 7-letnika wieść. A tak sam ja tu knihu dostała ze zakładnej szkoły Sobuchore, gdzieś jest stajne nucka, potem pisało, što je kotru funkciju miał, što je so činiło. A czym starsi są ci szulerio byli, czym wiac funkciju są byli przełzać. Gdyż się netko raz tu listuje, nie stroszcie so, widzicie wy tu strony pełne pisane z rukopisu, szczeż wy tu widzicie, je była jedna rozprawa w oddziele tutaj pionierskiej skupiny przez jedne całe lato. A to są szulerio šo z ruku pisali. Naš papa se total rušil, bo ti nismo več, pa še nišče že so, pa svoje veste kožili hengove, zdaj. Kaj smo uknuli, so to še oni že fotžo, to še ani raduna nema. To smo quasi völlige Nullnummer. Tak wypada, że za NDR-ski czas jest na radionicka kniha, ale tutaj radionickie knizy za radiony 1 do 12. So wszystko zapisasze. Każdżęca znajemy, wiedzą też te godziny, a osobinskie podača k każdemu šulerju, cenzury so tu nuc pisachu, kaj wy widzicie, a što so też nuc pisaše je, všim možne přispomnienia k šulerjam. Je so šuler też w obdzielu na fakultatywnej wuczbie. Aber hacz on sobu działa w niekakich dziełowych zjednoczeństwach, klubach, w sportowych zjednoczeństwach. Aber hacz on dostał niekakich pochwalenia, uznamienia, niekakich osobite uspechy. A nitko so nie stroszcie, to by wieso też być, falowacy dny, kiedy szuler nie tu był. Wieso też pouczenia. Zapisało jest też, gdy jest so kotry staršijski opyt przewied, gdy są te starsi kontakt nawiązali ze szulu a podobne. Co się w próżninach czyniło? Se próżnickim lewy był, albo se na niekakich drugich próżnickich rach se obdzielił. Se snano w próżninach nigdzie dziewał, se snano nigdzie produkcję nikogo podpirował. Co to jest so zapisało? Kontrolować dobiachmy po takim szuleru na szkodne, a niepoczciwe produkty. Tobakowe twory, aber też alkohol. A te niepoczciwe produkty to je to, co ja predemeniach, gdyż mieliśmy niekaki waczok z zapadnej reklamu, gdyż mieliśmy niekaki prawe dżinsy, gdyż Hoka Levis je stało, albo podobne. To so wszystko kontrolowaše a ty zapisowaše. To by kontrola po, a to ja predemeniach z tym, że czujach so ja przece nigdzie kontrolowana. Wszystko ja so zapisowa, a tu tą knihu je wieso też co dyrektor dobiał, każdy tydzień se podpisać.
Zajímavé je, že tuta radionická kniha vyšla tiež trojorečná. Trojka v němské reči, honorsarbštine a v delnosarbštine. A všetci v tutych regionách, keď my rečíme, dvurečne sú z tutej radonické knihy udziewali. To tiež vidieť tu klase riadonia, redonia. Aber tu radonická kniha za riadonie. Za riadonie je delnosarbse. Okay. To беше tu personalny wupokaz NDR. To reka, wupadaše podobne kaž dženca popravom tež. Poda času kaž dženca, ale to zajímavé pri tym je, sú so te dzieci, które śmieješe, każdy tu do wupokaza sobu nut zapisali, nie direktne żan dzieciacy wupokaz był jeszcze, a to jeszcze so tu przylepiło, to se dostało, gdyż se co jedź do wukraja kaž do mađarskeje, aber do drugich krajów, to by też Polsku, albo Rusku nastupało, albo Boharsku, so se tam dostał jen wizum, a to jest so tak rec w tutych wupokazach kokowało, a też so se ty smiał se potom na bance hić po ich pieniędzy. Ale to by jenoż w jednym tym limicie, kaj se smiał tu te pieniądze tak rec wumienić se. A to są te dopokazy, że jeny za tedejszy czas takie jeżdżą. Aber gdzie se poprawam jole Wydole był forynty, to są mađarska, aber jule w českej na dżęce 60 kronów dostał. To se mu po takim ze 60 kronami na dżęce tam na jedno człowieka se deba ujść. A pon wieso też, gdyż se ty w czasu zmiany 980 se po twoje 100 zapadnych markujów se też dostał ten kuk, zo se seje hulwał. Czekaj, gdzie to było? To jest Česka, DDR, Seifenersdorf. DDR Seifenersdorf, to se ty przez ranicu przekroczył, se też kuk dostał. Gdzie to było, jo? To też se było. Można to jest za to, ja ty było, ten pasupon. Što to jo Visum, 13.11. bis 12.5. 18, nie to musst du być? Nee, 13.11. Oh jo. Klar. DDR. 15 Euro, hat man das wiesz, tak klar? No? W tym czasu bych ja mogła jeździć do Zapada albo do Zapadne Berlina. Te 15 Euro, kiedy każdy przystał, a te przydatne, każda osoba jeszcze 200 Euro, każda osoba jeszcze 100 Euro, a wunie tak za naszą dżoku dostał jeszcze 100, a za siebie 100. Zacząć? Pójść. A wo ist Pulli, wo sagt das nicht? Gut. Immer die andere Zeit? Chore? Nie. To je wupokaz, to se jmenowało FDGB, Dżęca Bojen Praw, to je dżowarnictwo. To je wupokaz dżowarnictwa. My wszyscy dobiachmy zastupić do tutego dżowarnictwa. Hacimy celi albo nic. Ja sam se spoczatnie woborała, ja prawie ja to noch chcę. Dokeż dobiach ja na miesiąc od mojej mzdy 15 marków za to wudać, że ja tam w tym dżowarnictwie nucka sam, z których ja nie mam docewa, niekajkie lepsziny. A to sme dostali všetko takie marki, jak widzicie. 12 marki by to normalne te człoństwo, 3 za solidaritu, ja nie wiem, sztuje potem te 3 runy dostał, za którą solidaritu nie są żeni dostali brajene, a tu te posta peneško bieše v tym czasu, jako bych ja w mačanym dowolu, a nisem ničo zasłużyła. Okay. Mama? Kniha jest z postatych lat, 1950 wyszła. A nie tylko też te obrazki, te liczają 10 dzieci plus 5 dzieci, 11 plus 5, a tu ta ilustracja, jo, so mają te zase wszystkie te uniformowane drasty, a ta niemska koreczka tu w tym piesku zmałuje. Also to są też wiedzą, w postatych latach tych ludzi jara, co ma do ich smira tworili, tak so są potem
gdyż so oni doroszczeni byli, w 60. 70. latach, schon też takich ludzi mieli, ki so im jara przysłużni a posłuszni byli. To sam se jęteś widzi, juli tu spiewnik z młodym ocu, to sam iże ten tytuł tutego spiewnika praj, a gdyż jen jowe se to woblada. Potom to wiezo też nidom lustro z niemskiej hymnu, jeszcze ona we tekście stej, a potom są te prejne spiewy szo socjalistyczne, z Dona, z Wolgi, a z Urala. Juri Brizan je to pisał, melodia je ruska. Aber jole, jen spiewna nasza prezydenta, to je docela nie znają. Aber jumom, potom zase nasze ludowe spiewy, a przeco oni potom zase Maja Sreja Nucka, takele socjalistyczne spiewy, gdzieś im prają, o, hej, to smo spiewali. Jeszcze już masz takie doma. Hej. Cool. Hallo, to Osobinski historiski archiv. To musz brać, hej. Jo, so też potom, ja sam si, musmo dostali samo przedpisane, kajke diktaty mamy pisać. Also diktaty samo bomo sleč, ne da vaše. Krótko diktaty na spočatku, hodźiny jen w sadzie, ponie so to hodnočivo, a to bych oni poprawom hižo předpodate, kajke diktaty my pisamy. A ja pak se nisem cela tu te diktaty načinč, a to sam si ja potom sama umysliva. Diktaty, kiž so tebi přeco meč nekaki politiski, to ja nisem činiva, ale diktaty, kiž za menča mejaho nekaki kubvanski efekt. A to sam si ja taki diktat umysliva, so debište na svojich menších bratrov a sotrov kečbovač, so se im nič nestane. To so te tun Westčas še živili. Te DDR ľudí, ama. Hej. Ale te západníky ničece. Życie mu skutkę na rok? A teda so musmo schon te nabožinu mieli. No? Also to nie je tak, a musmo to te kutne zali. Gut, wir sind im Ausbildung bei Niesatzer, das Fahrrad, mit denen ich Spaß začínali, ale na tu hodinu jsme se veselili. Na fare, to nešto jinajše. No. Wo ist du mit Pocalavska? A co? Tu wiesz, że ty piaszczło we swoim studenckim oder Gut, ne? w czasu tu był Kreismeister, also nicht zu Wysokie. Frau Salowski? Krass. Jezus Maria. Muss man byli prelitniku po Pfarrer Becher, tu ten ewangelski Pfarrer de Berliner Amerika, no? Po to smo mieli Pfarrer Vičas. Naja, no? A pa smo imeli pa Andritsko. Pfarrer Andritski še. Tu Bech bei Wichete Stasi, no? Aj, to sem nek mesten tih zamli. A potom je še Kilang še šopan. Kilang Wichete Stasi. So zetkače bi so važne. Pič, kurič, im ja temu prajč.